Mora nangnaisa, o mora nangnaisa. Iko bithi no bebak bukugo nangjak ko bithi. Bithi diba? O bithi ko. Nwng ba logi se tongo nang ni. Nono bisas khaise. Ani ang kono rao ha. Nwng tamo. Hakida nwng kha. Nwng ye yong ba. Bwsana bagwi nwng bini bwsano hamjak. Nwng ye yong ba nwng tamo. Ha? Bini bwsano hamjak mani. Nini hamjakma poriman obo da. Tamni kha. Nini sama gwnang hwnkhe kebo tubui manya. Nini o boksa buksa kwrwi nini abo 2 number kok se. Tamni kunia kunia thwina kwlai. O da kotho. Tamni video khaimaya sa. Tamoni sa. Buino waisa amtwi sao, waisa kaya khwnai saichigwi ma bukha kisa joliwi hinwi sao, waisa khe buya hinwi sao. Kok simi liya bini. Phone bwtha khna hai ma tongo. Abo khe sabo sa. Chwng aro thangwi jokhon swngwi mani bo bai malaiwi bo haino masani khe onyo tei bwsani khe onyo amtwi khe sao. Nini para khe boro? Narayan para NIT. Hwnkhe orkho bai khe sokoi mani bo? Bo chwla bai hamjagwi tongo. Hwnkhe hamjakmani 4-5 bosor hai rok kakhwna. Hwnkhe haimani hwnkhe 3 mas rok kakhwna ta. Hwnkhe haimani thango phai lai sungwi tongo. Hwnkhe amtwi rok wngani hwnwi saimaya ta. Khe kaijak khe ne? Kaijak ya kho. Porin tongo. Bo class pori? Pora paijak, emne khe B.Ed bo paijak, hwnkhe tabuk SSC ni exam ri porikha pass wngjak. Borok bwswk bosor hamjak laimani borok? Hamjak laimani 4-5 bosor hai rok kakhwna. Miya koita rogo khobor mankha mono thwikha? Miya chwng khobor mabo khe horni 12ta o. Khobor mankha khe no chwng oro sobaikha 2ta o. Aphuru bwsai se kwrwi. Bwsai kwrwi ta aphuru sir song se bono twlang hwnkhe bo police station o. Hwnkhe aro ani koi hwnkha hwnkhe saichung no khachijak yang tei police rok tai ko. Hwnkhe ba tamni bagwi police twlang kha? Aboni saimaya ta tamni bagwi twlang bo bihik se thwi hwnkhe ba aro se tongnai nang bole. Mane kha ang ba Horimongol o tongo to. Hwnkhe chwrai rogo bahai wngmani bo ano khobor khaiya. Borok to ayang Narayan Karimi se tongo hwnkhe ba. Hwnkhe ani bai to aro hamjak thango. Hwnkhe bwsarok aro tongkha tabuk. Hwnkhe ang bwsarok amtwi wngma bo siya. Sabo saya bwsarok bo, bwsarok borok buma buphano sana ba. Hwnkhe miya prai 12ta hai o ano call khaikha bai, ani bai ADC o tongnai, Khumulwngo tongnai ta. Mane samuni tamo wngkha po hwnwi sao, hwnkhe chwng to thuya ko, ani bwsarok dogano, dogani phaiya sak thuya bla. Hwnkhe ani bwsarok dogano phaikha, hwnkhe ang bwsano saka. Ni mwnai tamjani wng thangkha po, thwikha po. Rwi samani tomok chai thangkha ani bwsa bo. Hwnkhe tamoni amtwi wngkha. Hwnkhe chwng tabuk thanai ah jaga o Bonkumari o pho ni mwnai tabuk. Hwnkhe ni mwnai chwng ayang hai tong pho. Chwng borok bai baksa thanai. Hwnwi hwnkhe ang gari nai phaikha ta. Hwnkhe oro chwng kwtwi simi se nuk phaio. Bwsarok busuri chwng kunu phano nuk phaiya. Aphuru khe twlang se thangkha po thana o. O chwla no ta. Acha, bwsai khe tamni bagwi bihik no omo hai khlai kana? Chwng saimaya ta, buda bukha, mane khe tamjani wngkha chwng bo saimaya bo. Chwng bwsaino bo nuk phaiya, kwthwi simi khaisijak nuk phaio rukutu bai. Aike rogo borok kok bangma rogo tong. Aike rogo bai kok no, no. Ta banglai abo to chwngbo saimaya. Banglai mani no tongna, bagwi da hai rok wngna. Chwngbo saimaya, ani bwsa bo ano call khaiya, buma buphano bo borok call khai sana ba. Tabuk norok uansukma khe bwsaini bwthar kam hai kana? Bwsaini bwtharo, pura bithi bahai. Bithi bahai. Bithi bahai. Bithi bokhorok do man. Bithi bokhok to chwng abo horo to kuno chwng saimaliya. Bo ma hai khe nuk phai nini bwsajwk. Nini bwsajwk da? Ani ang bainajwk. Nini ang bainajwk. Bini buma bupha kha kwrwi da? Kwrwi, bupha tongo. O bwrwini. Achaisong koijona bini? O bwrwini. Kwtham, khorok bwrwi tongo. Khorok bwrwi. Bwrwi mangnwi chwla mangnwi. Kaijak yaui no oro tong phaigra kha. Oro tong phai tu, ang bo khwnaya ko. Miya mo hai gothana se tabuk oro sok paio, saimaya ang bo. O nogo khorok bwswk tong? O nogo khorok bwswk tong chwng saimaya. Abo saimaya. Saimaya. Or kebo guardian kwrwi da chwla ni? Kwrwi phu, buma bo kwrwi, bupha bo kwrwi oro. Borok khoroknwi do tong o jaga. O chwla khe tamo rok khlai? Chwla kunu khaiya na bwla. Computer typing ta tam dan khai tu. Nwng khe bwrwini tong kwlai? Bwrwini bir moisu gwnang. Paimani hwnkhe ani para hwnkhe Khumulwng Horimongol para. Hwnkhe chwng sopaikha oro horni 2ta o. Horni 2ta o phaimani yagulo hwnkha khe chwng nogono phone call khlaikha chini uaijwk okra rok ta. Hwnkhe chwng prai 1:30 somoio receive khaikha. Hwnkhe tamni bagwi aswk horo phone khlaikha hwnkhe khe receive khaikha hwnkhe chini samani thwikha hinwi sao. Hwnkhe borok NIT Narenbari o da naikhe yang bo jaga chwng to saimaya bini para sa jaga hwnkhe ba bongni bisingo borok relationship je abo hai khe hamjaklai tongmani chwng to saimaya. Hwnkhe abo hai khe swnglaimani yagulo hwnkha khe Jompui o sipung. Hwnkhe bini bibi okra taisa call khlaikha. Hwnkha khe Jompui Bonkumari Girichondro para o hinwi sao. Hwnkha khe chwng to obo gana ba saimani tongo Girichondro para. Hwnkhe phaikha, phai nuk phaimani chwng thik wng nok ganti nogo kotor soraijak, yasku sungjak, gas gana o sarok ri rijak. Hwnkhe aphuru chwng phaiphuru tongo oro Jompui PS ni chini oroni bor babu bo tongo, bo soho khlaiwi no borok bo chwngo naising tongo. Borok naisingma yagulo hwnkhe borok bai chwng bai kheno borok yangni guardian phaiyasa porjonto borok kariya hinwi chwng phaikhe kari laikha. Hwnkhe kariwi twlangwi je oro phai khna paimani chwng hwnkhe kwthwi se hwnkhe to borok khichang se tonglaimani jinis bwsairok biyang thang hinwi oroni borok rokno swngmani saimaya gwja hwnkhe buaijwk okra no okra ta bani ang manya jwk bono bo sao borok bukhung se tongo hwnkhe buma bupha lasa hwnkhe buma bupha kwrwi phu tabuk chwlani bo buma bupha bo kwrwi buma bo kwrwi hwnkhe kwtangwi nijini borok bahai suicide wng tongma ba saimaya wngwi bo bahai khe bo niji butharwi to tini romjak thangna nangkha na bwle. Bo buthaiya hwnkha khe bo judi se kunu khaima kwrwi hwnkha khe bo tini uspoto tongna nango. Nijini logi borok thwimani. Obo hai khe bo ekdom bihik hinwi uansugwi no bo ba nokna khna bwle. Hwnkhe bo tini bahai khe abo hai khe romjak thangna rwngba. Tar mane no bini o jaga bo duisi. Bo niji bui butharma gwnang. Bo dus bagwi no abo hai khe cylinder rima khobor. Borok khe bisi bwswk wngkha kaijakmani? Borok kaijak laiya, emne friendship borok choli laimani prai 4-5 bosor hai choli tongkha. Kaijakya kho? Kaijakya kho. Hwnkhe taklai kaijaknai iko wahano borok tabuk wak rok akorok pai rilaiwi ukulaiwi. Tini jokhon tei chini borok se kwrwi kha hwnkhe chwng wak ukulang thang bosoro kailaina hinwi tongmani. Abo hai khe. Borokni kunu jwngjal rok omo hai walaima rok je kisa khnamani hwnkhe chwla swkang bo obo hai khe kaijaknani hinwi tubuwi swkangni bo ma hai kheno thik o serokom hai kheno masa thwiwi kapo. Tak bo system ni system wng thangkha. Oro gana gini o chwng phai proman mankha. O chwlani mung tamo? Ojoy Debbarma. Bo wngkha buma bupha rok? Buma bupha, bupha bo kwrwi kha, buma bo kwrwi kha. Tabuk norok le tamo nai? Chwng hwnkhe tabuk bo nijino kok khai hwnwi chwng murder case khlai khe, hwnkhe tabukno phaidrop Jompui PS ni. Bono butharo hwnwi. Bono butharo hwnwi. Hwnkhe chini last hwnkhe tabuk Bishalgarh o sogwijak postmortem ni bagwi. Hwnkhe Ojoy khe boro? Ojoy tabuk Jompui PS o. Lokabo dai rijak. Nini sinimung? Ani sinimung hwnkhe Somir Debbarma, ani para hwnkhe Horimongol para, post office Janmajoy Nagar, PS Radhapur. Bwrwini tamo kwlai nang khe? Bwrwini bini mua. Bini mua.